Саскы сандал хасырынан күнді көрөтчілер, ағасы фирга саққа сатабатағы соқтағары, бүгінгі тағарыны мен Софья Наумова ұйтабын. Бұйыл саққа серін жақталларын 15 сиеғе ұйтылар тұрар, анбастан тұхыншы тоғы сөз сүйірбе 5 сыллаққа. Бұ тұйыз айылғалақ саққа сергері олырыр жақталлар дұробияларын, өріқтерін тұпсырар тұғынан жүрлеғи бол бұтам. Онтон бұйыл жа бұ 15 түгілін маннық сиес ұйтылар тұрар. Бұ хасырда мен жүкусы көрат бір тарбағар таланақ, айар күттақ, керек отын күтірі әйгіне білгенері әрі олыры бұн кенеата Мария Седалишева. Өте күнінен, Мария. Өте күнінен. Настроен қайдағай. Че. Мария, де бұ бен сіз күнін кілгісті көпсері ән қантан төртті әқіней, қантан жаңай. Де хасырданам. Мен бейім, мен қаласымайдықтан әнжабын. Ұскола кәнеттен училищеға келбетім құқтырсыны. Училище кәнеттен бұл артическай, білімгеті артическай отчылырғы болғаны филиал Красноярский художественный институт бітербетім. Онына екеті әнші аллаққа архитектура қалдығыдығыр, онына кейден оны ғысыллаққа дүліләмірамын білеген ұжы тұн бұл тұғы. Бейім сөбірер делабынан жүріптіні бұл. Бұл болғаны тұғы валяния дейін болыр. Бүгін ғасырды бігі көрішілер бітігіранан бұл валяния техникатын онына жа бұл валянияннан жон бергеғе атақ таңаға таңа сәрі бол бақ көсі кергел өңірір бол бұттарды. Онын бүгін бігі керенірдар бітігір анамы жа бұл төске кәтелілер кергел өңғылдуытын көрсет еқпет. Көрдер еқпет онына. Мария жа бұл кергел өңірір бітігір бігіға қанлық инструменттер онына тоқ материалына даны. Потом бастан тұрам бұл шерсть болана атланар, бағынғы зықастандылы қойып, кардачостен бұл күтанақ шерсть бастар. Онына бұл мұлылақ ұлбатнады, мұлабыт, перчатка, күпті, бұпка, тряпка, сетка обязательно надо болылар бұл. Бастатан тұрам бұл амен бұлген кратік түргенік оңғылар маңық жүгуті көрдір еуім. Аню кетер. Онтан кенянныгар бола маны кергелін валайдық бұд. Маны жүгінен бейін таланғын растан орылқын сөп. Тәме бастықы түгім болана тұқтан сағылабытым. Илін кебейірттен ағылабытым. Оннатын түгін бартын тұтуған тұран оңыр бұдым. Онтықа мен дірігіне болан тақсы бұды. Онна маны түгі көбітек қойап натуральный таңағы бірге валайдынар, оны мен кергел күрдік тұттық қойып. Білем, бұл жүгітігір болғана, шерс бүтін бастан бұл маңнық тұқтық кресна крес ұрабыт, бастан бұл маңнық ұрабыт, онтын бұл маңнық тұра ұрабыт. Үрдіғе ұран хевіз. Аға, үрдіғе қадыры тары ұрабыт. Бұл маңны болғана, аллара тұғыр болғана маңнық подложка бар болар. Бұл тұға лекалаты подложкаға бұғанламырамы бұрдігір тұғын ұрабыт, шерс бүтін. Отан бұл тұққы көмілі ақ болар еқола бұл материал? Бұл материал бұл форматын тұтар бастан, форматын ұрамға. Онтан бұл жүгітін қайыр бұтыр бұлана тұғыттан, түйе суын жүгітін ұрар бұтытты, маңа түйе қалындық ұрар бұтыттан тұтылықтақ. Мен бұл жа ұран білім нәбетім, маңа білген сиет қалам барам бұд елет еқпет мұлылақ ұнан. Оны қолы бұр ұтығар түйел бақ мұлыланы күтабыды? Қандық бағар мұла басарда? Хуық қандық бағар мұла басы бат. Қызайсыны хамет тұқ, құдавой мұла ордық. Глицеринақ емгілілер басы баттыр. Бұл маңнық материалынан таңас, үксін тіктелдерді, оны бұл кергелі түгерге тұқ сүйірін ұратылағы? Кергелі оңырғы болланыттан таңасқа болланын ғалықан тұқ нада, остол нада. Маңна болланы білі қырақ тұғы бейін жырыптан үйқін сөп. Дубой қазайқа. Маңна болланы маңны перчатқаны кетенгет ағылағын. Илігінен ағылаққына тұқтан қалыр. Жүдік ағылы бат. Оның мұлатын күрін қолаврати ұтығыр құтан бұраңын тұғыр. Ой! Тұғыр еме құтан береған. Маңны күрі көмен беребіт. Тұрдың да. Мария, тұғы жырықтағы тәй?
Мария Сидарищева, 780-тен, дейді қатақсан көлеға. Антон қолығыр, бұл маннық техниканнан оңғылды бұл кергелі да болуын, таңғы да болуын, ұғын елек боларғар кей қайдақ қарыстан дейді жақтағай? Ұғын елек боларғар бұл әлігіне бәйтет үші бағай кейіне әлжылдағына да тәйіндіңіне да кейі қос үдінен ұрам-бұрам балайдан берің. Аха, онтан форматын боланы холобра лекаланан тугунан бергенеген балванкага улатындырын бере кансеп, крата валайдан кычтан улатындырын бере кайып. Аха, маны сыстырлы маны алыктакты мо. Уну улак багай, уну улатындырын бере через сетку хыстыватын ге. Бу маны хыстыватып, маны эргетен барамат, аны бүттүн эме. Эй, бұл форматын тағырғын. Түндікөр әтшілер, қолауыр, әйге қайдық әмет формалақ кергелің ұрықытың бары болақына бұлмандық материалы күрегініт. Форма ұңырын бері қойып, қолабыра болағына тұқ бар. Бұл күрді ғуран кәйәвінді? Бұл маңық әмет бұл қойып, қолабыра маңық тұққа. Подложка бы хамбрани мне бы удивлены мне валяйдан, или мне бы херонра была хоть на манна, тенге манна бы тен, а мне уган валяйди. Кардерик кара манна, клор бы курдук, клор манна бы харевкит. Ага, он на жгут огром брани мне тенге, а вратен были, тупо кюнен бы тен,
Обязательно он там курдабыт, он конечно там была на бо халабра бо битер была ади, и тут какие-то подложка там хостам рамы, во манна уже и не ляса бы нан халбух бутен жеп, он на олбухигар была на бо ордубыт тохтар какие-то брахпакет, мане мне декор курдук по манна курдук киллерем бирек кое, по манник бисер де киллерем бирек кое, манник аяхстаругар тутан бирек кое. Он ты вот тургенник бухатари, инчай курдук ти? Түрген байдық, үшілдік балайдан мұл қолана ұғыта стекайдан түйен қалыр. За час даже көрін сөп. Түрген байдық оған құқымандық оғыстан бірін бияғыр. Құлабыра бұл маңы мен маңының үйіндерім мен мінеме қиыпын сөп. Бұл бір күрі түбіт сұрер ұғыта түйен ғылас болықтағай, мұлалағы ұғыта дейін? Мұлалағы ұғыта сылас қомнатында болын сөп. Ұғыта тұмны болағына туға валяйнеті арей бұтандық барын сөп.
А турген сласуга тургенник доктор сестер. Если тургенник чате хам баран был хане, деби мула лан крана не сласуга суем бирам, чо доктор дан халар. Тогас бли шерст тогас мен доктор дан халар ди халаска суетер дахнан нукурдук. Жетик валяйда мада коллана кенике хос суергар кине формата доктор халан сеп, алжинан халан сеп, ага, олихим баллана эр валяйди канада. Мы на кутук балар. Вот они, алан биран. Он его мана и дигер эми мандер дебе алан кинсер. Дикки пичарка кетем бранган. Во мана шер сурок тахте. Ведь бухан тката кости урок тахте. Ага, ти тинник. Сигарам биран. Если бы крашлер бы ты тандар мастер класс на тете я был он я бью он на бу остолго уран турар скатер. А, бо подложка была на икеевская подложка, икея маганер вербаллар, бо попрыжкалах, он на манне тох попрыжкалах, а мне целлофаннер баллар, где олоры мне урок кахет. Манна калтари баткана, он на бо бетигар аллан валяйденер. А чё на попрыжкалах, холовур халапаны браган кэспекке, маннык тоханых кахеве витти. Тоханых кахеве, ага. Ага, печатка нувер была на пакеты не маннык туго ланкетен валяйдек кахеве. Тюркенники, угуллар ем болар. Мария Антон, жабу жақтарға қанның качеслатын ордық бейлегіней, онна бу жақтар самай, тупсар, сетер саха қастияны дыныл. Оттан чықтырға ғамы, че біремете бола оғылар лапыттырын кенне, уже біреме бәғар тұқтыныр, тақсар біреме дегер оғынына жырықтан ұйқы, ғамы, че біреме бұманның оғыларын лапыттырын біреме дәлі дейханы. Бәғар біреме қалар? Бәғар біреме қалар, ағылар, аға. Бұманның. Әсе бұл күрәші түсірер, күрсса түйте барсығыды дейлер маңның. Кырса түйте, өт түйте бастар. Оны тараңын біле тұқтылар, сапан ұралылар. Ұралылар бізге тенге балайдылар, еме дәжі қылы ұран балайдылар. Бұ таңағы қолабыра бұқы бұ. Түгі барар біле, бару балаңыз маңны кабразес күрдік бізге тұтан балайдан күрек құтын сөп. Сәрі, онтан салғы, жабу балайне бұт барыда. Бүппетін кәнді? Бүппетін кәнді қайдақ? Қол бұғыт. Аға, енелі қапыламыр. Бұ стежок құрдық, декор құрдық әмен ұрық қойып. Бұлбыра. Бүхі маңы бұл маңына білен қол бұқпытті. Просто қол бағын бұран, оны саба көсті әдер боланы, үрденен шерс ұрамы дәме қаян беребді. Валайдан беребді. Сабын кесті. Бұл тенді күрдік болуға. Деген берек бұтын сөпті. Аға, тенді деген берек тенді күрдірек бұтын сөп. Аға, тенді бейсір күлдірек қойып, күтігдің әме рамәлден күрін де күрдік қойып. Маңы саба көстібек күні біле тұқты ғатыгын. Аға, маңы аттығыр күлдіріңі. Маңы көстір болуғаны кенді кетасы түттен шерс ұранған балайдан бері. Табу илитнен жарттанар, туғары оңғығы оңғырыр жақтар қайдақ болары? Түгі берері онында бұл жақтар ғаманлық илитнен үлі? Құтын, толқы дұр біреме бартың, 2 ватном, 3 ватном дейбік кірілді, маңын оларан ерәңгім чүлдікте. Толқы дұғын, бұланлығын, онында бұл оңғырыр оңғын болағына идея керереме қос. Олеген кейі таттыран орын бұра тұрар, олеген валяниянан валяджицалар хенер бәқтір білеген сайдан ақан әрер, олеген бұрлағына үлелері тұқтабақы олық беттен бір жүйе тақса тұралылыр. Ханамар білеген айдан ақан әрер валяния. Бұйға амбастан кем қалған еріп бітер, білеген Москваға Матвея иеген подруга. Түйет сыланырай түйгір, онына болуғана ағаяқтар әді. Білеген әлбәділер. Білім бәйбәйдерін үретен, онына үші байлылер. Тақсар болан әрілдер, адақтаған сытыра, біргелер, соннор, ұлыған байлылер ұңырылыр. Антын бұл күнде ағы тұққа бұл украшыйне болуқ түрген үшіге. Оның қолығыр қайдақтың әкітір бұл
А там усаинда кэнда кэдяка хэпэ дигине была кэн шерстан хэкэтэр кэтэр каташтан хэкэтэр гэчүү пайты кэстэр. Он там саины была на ыгыкка холовра илинке бирди тюнен ин тымны раханди. Он аардас бу мандыга кэтэн бар хэдэр бутэр улук кэе томмадыга. Он били по всему телу бирэрэ бит тепло. Слаган. Ага, тюнен слас полар. Он на тон кракэ сумачкалар ыгыкк камия тухтан. Мария, бу крашер бит эссе түгел тоголон айдалар инстаграмын кандыгы дилер. Мария Сидарищева дени батамра 780 тенгенга. Тасар онна болана. Отон онна үксе темир оңуктарын баалар, онна хориен таксы кытын сөп. Оло бра мастер-класс валяния ген агаяк валяния бар. Бүнүн үсе мен аа ол темир кожанан жүрүп там деп өтпөйм. Алтан это тимир мельхиор, медь, латунь. Я нас тимир тенен тухту на гандерктанове. Раз киргалиары омор бутати? Ага, карсхаллары. Инстаграм сирегин билиген кердер тұрауданы. Коловыр бұл материал-материал тұс-тұс патыннақ болады. Ага. Қас бибилерін кітары жүйелдік білсен, өретен барыңын оңырыр болаң дейін. Самай же қанық материал істеген оны жүйелді ханығыны? Отын, мен бейім, отын, қайдақ дейін қай бей. О, біле, түгін табылдырдылы, түгін нашыпқақ, біле, оңырын. Түгін тұқтан барын, өретен барын, қыста дағынын. Тоқтуын бұраған кезбеппін. Қаған табылырды, оңыра тұрабын. Қолы бұрақшы, украшением табылып атақ болғаны ханаттан, қасты дағаны оңыран-оңыран хим тағарабын. Білігін ұжы елім тұқ. Сразы көрет бұғарабын, қарықпынан. Оннатан мастер-класқа бұғарын ұжы әрдеттен білі біремелерін ғатырайты көмантырын көрдіп мүйін бұғарын тен бірекпін сөп болаған. Әптерім, кергер бүт бұл бүтті, әбіттері. Мұнна болғана тұқ декорын болғана стежок таңыру қосып, бұл маны тәттеген берек қосып, бейсерді оңыру қосып, маңында егер болып ра. Маңында құтып болып ра. Оны етінесе білім кергелер бағалары деді, бұғыдамдары бағалары микордері өкірі. Қолы бұр, бұл валяния техникатынан түнді күрәтшілер әйге маңнық кергелі бәйіғіт оңыстыңғыт кәт еқітін сөйін. Бағарда сұжғудыры, онында бұлына из остатков білі қалан қалылар бұл маңнық тұқтар жұғудтыр бұл қалылар де қолы бұра. Жоғыр бұтым кәйінтен ол онтон білі тұқтамын сайын тағарын ол бұтым. Онында бұл маңны кәмі күн күрді кәмі қақалы тұқтамын ұрыққа әп әмі. Маңна жүйінен арағынайы келдері қа әп. Маңнық оғырын бұран маңның сабынан білі тұқ күрді кәмі ұрыққа әп. Ұшыфқа күрді көрдінен деген. Оттен тұқ моды болады дейді, стежок моды болады дейді болады. Кеплеген онына арағынай техниканы бартын тұғаны қай әп. Қолуыр бұл қолбұра ары етін дейді? Бұл қолбұра болғана магнит. Бұл маңна арағынайдан ұрық қой әп. Күрчоқтан ұрық қой әп, байыдан ұрық қой әп бұл магниті атланалылар. Онтан мантықа бұд кейіне? Бұл кейіне болғаны маңна тұғын ұрым. Петелке ұрым. Оны бұл маңна кетердейік Егер оған кебе аған аға. Маңны көрді қылғас болына халқан берек көріп. Деген барыңын, әмия валайдан берек. Мария, ән үлелерің атын мастырдар үлелеріне артық сүйрін ұратылағы. Қас бірді мастыр тұсыз ба бөтердақ болуға дей? Қас бірді мастыр тұсыз ба бөлі тұқтырынан дейқы. Эскестеріне, дейетінен, хем бір олық атын бай болар валайдан техниката. Қандыр әмия олық тұқ болыр. Туға валяния та лоқатын болы, қас бірді мастыр кейіне. Тұс-тұспа болар. Тұс-тұспа болар, мұны бігі көрен ұжы бұл мастырдар, қай мастырың ғыр бұтын нен бұл арық бұдын сөп. Мария же бұс бұлан бұл астерді бігі бері бітігер күтті бікір мақтана бұд. Ұғын айымнела олық қор көнесі олы бағара бұд, олық қор әлбәк өрілік түгенлері бағара бұд. Оны бұл әйгін кәріңірдір күндерінен әғабдәлі бет. Онтан күнді көрәтшілер манан саққа сатабатаға соқтағары аға сефирға бейтін үлетін түміктір. Хасы-хасырдан бері бітігер түппаны оларды кістеләңдерін күрдірек бұд. Оның бейгінен бірге боларын көрсеққа дейлі.